Yng nghanol y prif gylch mae'r Merlod Cymreig ar adran A ac Colin Tibby yw'r dyn yma ac Owen Griffiths yn cadw cwmni I fi fan hyn. Dosbarth o... Dyma ni'r caseg gweigon, ydw e? Caseg gweigon hun yw'r rhain sy'n y cylch ar hyn o bryd. Bysa Colin Tibby nawr yn edrych ar y cerddediad yn gwneud siŵr bod nhw'n mynd yn syth. Os ti'n edrych ar y legedau, mae legedau yn mynd yn syth at y trad. Felly mae'n rhoi pwysles mawr iawn ar y cerddediad a'r symudiad yn y cyffylau yma. Dwi'n amau bod yna neb arall wedi cerdded lawr ger bron ei seddlau hyn na beth mae Colin Tibby wedi wneud ar hyd y blynydde. Wrth gwrs Colin Tibby, y gŵr profiadol, Brydfa Lacey. Brydfa Lacey yn fyd enwog wrth gwrs. Mae e wedi cymhwyso cyffylau sioe ceffyl y flwyddyn amryw o weithiau. Mae wedi cymhwyso 2 eleni, 2 adran B, Tad a'r Mab, sef Paddock Rio a Walseca Colorado. Ac wrth gwrs wedi ennill pencampwriaeth y cydi ar tair achlysur. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Pinewell, Bucks Fizz a'r 2 achlysur, a wedyn Moel Garnedd, Stadros ar 1 achlysur. Mae o'n rhedeg Brydfa Lacey ar busnes cynhyrchu gyda'i wraig Sarah. Wrth gwrs, gyda nhw sylfaen eitha cry o gwaed coed coch a criban. Wrth gwrs, Jess, merch I Sarah yn helpu allan hefyd. Ac mi weles I Sarah a Jess beth gyntaf bore yma yn wen I gyd yn edrych mlaen at cael gweld Colin. Mae'n rhaid bod ni'n braf iawn iddyn nhw, pryd o goffod gweithio yn y sioe yma, herwydd fel arfer fydden nhw'n dod â dwryn o gyffylau i'r sioe, bydd yn waith caled iddyn nhw yn ystod yr wythnos, ond eleni yn cael saib. Dyma ni, dyn ni dod I ben ar y beirniadu fan hyn, ac braf cael gweld Joe Shiel yn ôl yn y cylch yn fan hyn. Wel, mae'n hollol wir Joe, wrth gwrs, wedi symud allan I fyw yn America, ond mae yna sôn bod hi'n dod nôl I Gymru I fyw yn hwyrach yn y flwyddyn. Gen I jyst ddeud yn fan hyn nad ydy'r beiriad Colin Tibby wedi tynnu rhai I fewn yn unrhyw drefn o gwbl. Felly gall hyn I gyd newid. Dwi'n siŵr mi fydd o'n anfon nhw gyd allan erbyn hyn ac penderfynu ar enillydd. Ie, mae yn edrych arnyn nhw'n unigol nawr. Mae wedi gweld nhw'n unigol wrth gwrs, ond fydd yn tynnu nhw mlaen nawr mewn I drefen. Mae yn codi'r gos, jyst I weld y bedol. A yna rhyw benderfyniad yn digwydd fan hyn. Ie, wedi gofyn i'r rhes ôl. Ie, yr agres yn cael ei gadael. Yn cael ei gofyn I adael, mae'n ddrwg 'da fi. A'r lleill yn cael ei ofyn I cerdded o amgylch. Felly... Joe sy'n ar y brig ar hyn o bryd, ond nid o reidrwydd sy'n gyntaf, oherwydd dwi'n meddwl bod Colin ond wedi tynnu nhw mewn unrhyw drefen y rhes gyntaf. Ond y 2 gyntaf o Frydfa Diwsil, wrth gwrs. A dwi'n gwybod bo fi sy'n berchen yr ail ar hyn o bryd. Gobeithio wneith I aros yna, ni'n mynd I fyny, wrth gwrs. Wel, a cerddediad yn hynod bwysig sy'n ni'n deud gyda Colin. Ac... mae o'n cael cipolwg. Wel, dwi'n meddwl bod Joe wedi bod yn siopa siaced newydd. Tartan yn llachar iawn. Wel, fe welwn ni fan hyn bod caseg Joe Shiel, 272, Diwsil Piconte, wedi ddod I fewn i'r safle gyntaf. Yn ail, David Bethel yn dangos ar ran Beata Reipen, Brydfa 3B Silver Star. Ac yn drydydd, 2-4-1. Mrs Jared Cooper, Talaris Bobby Dazzler yw'r 3 gyntaf yn y dosbarth yma i'r caseg gweigion oedran hŷn dros 8 mlwydd oed.
Wel, Colin yn eitha benderfynol. Mae'n cael cipolwg bach dros nhw i wneud siŵr bod yn hapus. Yn camu'r llinell ôl na. Cael gweld nhw ar ongl wahanol, ond dyma'r rhai sydd yn y dosbarth yma. Mae yna un yn cael ei symud. Ie, mae yna un yn cael ei symud i fyny'r llinell. Colin, Beired yn rhoi cyfarwyddiadau. Pendant. A mae'r het yn cael ei diosg. A penderfyniad wedi wneud. Llongyfarchiadau mawr i Joe Shiel yn dangos Dukes Hill Picante. Wrth gwrs ar rhan hi ac Miss P. Jenkinson. Wel, dyma caseg sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn ac Joe wedi dod yn ôl o America i ddangos y gaseg yma. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Dukes Hill Picante enillydd y dosbarth i'r caseg gweigion dros 8 mlwydd oed a Joe Shiel. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw ac Joe braf cael gweld i'n ôl yn y wlad yma yn dangos unwaith eto. Here we are, and the result for this